Atau istri Nabi Ibrahim nan tua tu. Namanya Ibu Sarah. Tamanuang-manuang lah Nabi Ibrahim ko sore-sore. Istrinya ko paham mana pak nyodak kei nyo urui-urui pungguang Nabi Ibrahim ko jo minyak KPU. Iya kan? Kalau Siti Hawa ke Nabi Adam dadam. Ya kan? Kalau induk Ustaz, bah Ustaz, induk embo itu ndak ada tadanga dia mau nyoba udah batuan ndak ada. Kalau lawan sak nasi ya cik induk embo tu kayak embo, oi, makan lain. Ayam embo galak tu. Tapi anaknya sampai 9. Ndak ada udah ada Pak. Iku ada orang bapapi, mami, abi, umi, 2 hari carai. Karena ndak mendalami arti pernikahan. Bamang kota manuang nadaim, bagilah rusuh atau awak kan suami istri daim.